Kɛ kädɛ ba kädɛ ŋäth ɛ wärä. I don't even know. The one gar maar mɛn dee lath ji̱. Ala ɣöö cɔalɛ di oxygen. Ala ɣöö office, special office oxygen. Ala ɣöö gɔlɛ. Ko gar maar mi wi̱i̱ kɛt kä kɔn ji̱ bä tiɛw. Kä gar maar ciɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ni mi wi̱i̱ kɛt gar maar yɛ päl gar maar. Bä izin bä kɔl naŋ kä jal ko ban ran kɛt kä ciɛ lat ɣöö ban yiey kɔn ban kɛ jiäk kä nhial. An cu ja baŋ a pärä guäk gaan ma liɛm ni yɛ. Ji̱n kä ji̱ kɛ la ku juäk kä kuɛ kɛt ku wä oxygen. Special office in di̱i̱t in di̱i̱t in di̱i̱t ku gɔl gan ma gɔl wä. Cu ja bi lot i̱ jakä jiäk dämaar ŋän takɛ nyin kä ŋän guɛy ni gaatkä. Ŋän guɛy ni rɔɔdä guɛy ni ɣöö ŋän kä ŋä bä wä kiër wi̱ni. Go̱o̱r ni ɣöö ŋän kä ŋä bä tekɛ cɔw mi gɔaa ca kɔn kuɔth ŋa̱c yɛ kui̱c ɣöö ka̱c ɛ moc kɛ juɔ̱k ka̱c ɛ moc kɛ mur dämaar päli ŋä kä. Kä mëëdan ka̱n jɛ lar ŋän ka ben kɔ ŋän kä ŋä go̱o̱r ji̱ kä kɛ ŋä go̱o̱r. Lɛ tɛr ɣöö mi wi̱i̱ wä kɛr. Mi wa ji̱ wä mɛr, wa ji̱ wä mɛr ɛ ci ŋop, ɛ yi ŋop. Wa ji̱ wä mɛr ɛ yi ŋop. Kä bi ŋä pär ɛ ket bɛ jiɛk along the one. Yɛn nɛy ti kɔn yɛn ji̱ lëëm ni ti kɔn la kuɔth na ciɛ maar bɛ ŋɔaŋ bi lät nɛni ba kɛ moc kɛ rik ti ŋuan. The one jɛ mɔn cɛ yɔ̱ŋ cɛ rɔɔdɛ lɔ̱ŋ ka yɛ moc kɛ juɔ̱k. Ɛn bɛ ŋä la biɛt ɛ ti lɛ te di cɛ ruac kä ruac kä ruac ɛ riɛr ɛ wi̱cɛ cɛ päl ɛ bɛ kɛt jɛ ku kɛt. A jɛn ram in second wur nuɔrä ma biŋä kɛt. The first nuɔr mɛ ciŋä kɛt. A jɛn ma köl wut buli. So the one ɛ wut dɔɔ bɛŋä kɛt a ŋän nyam a yandit a banɛ kɛt näk kɛ kɛt pany. Muɔcɛ ɣöö go̱o̱r kä ɣöö ŋän kä ŋä bäkɛ kɛt bäkɛ yuk kɛt mänɛ wun ti di̱t mä mänɛ wun ti kɔn in cä lom. A bä yɛ kɛt yɛn diaal yɛn ji̱ UK bɛ wä yia̱a̱n kä South Sudan bɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn. Thilɛ ram mi bä päl wä mänä panan mi ci kuɛɛn kiɛ panan mi kɛ kuɛɛn kɛn diaal kulu cä kɛ bä päl. Ko tädi ku lɔcdä lɛ cuɔth ko ta̱a̱ rɛy luaak Kuɔth ɛ tädi ca lɔcdä naŋ ɛ Kuɔth. Bia ku lɔ nyɔt tuɔɔr ɛŋu. Lo̱k yɛn ɣöö ŋän kä ŋä. Oh my God. Lo̱k yɛn ɣöö ŋän kä ŋä bä nyuur. Kiɛ lo̱k ni lo̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn kä ŋä message ɛmɛ jɛ cup kä the one. Ko the one cä block. Ko ci lɔcdɛ yɛ jiääk. A thuɔk puc wut nuɔ̱ɔ̱rä la tuɔp a lɔcdɛ mä yɛ ciek jiä kiɛ kärɛ ciek jiä kiɛ mi kueth kɛ ji̱ kɛ baŋ. Cu jal a kueth ciɛ maar. Kɔn kä kɔ panani, panani yɛ ca la panan. Panan ɛ ram mi la jiäk ni message la kɛdɛ na bä. Kä la kɛdɛ dit mi gɔaa. Okay. An jiäŋ in panan luak Kuɔth. Ciɛ maar kuɛ juäk dä kuɛ pal duɔth ciɛ maar kuɛ ŋä pal kä. An te di cä dɔŋ an te yɛ com na run te 70. Kuɛ pal ciɛ maar ŋu ci ne ku cuyi de. Oh my God. Ay, ayo. Walai gat maar a bi the one a ba yɔŋ ciɛ maar ko ciɛ maar kɛ kui̱dä. Ɛ kɛ däŋä. Ɛn bä bɛl lä fan ala yɛn fan ti kɔn in tin guɔ̱ɔ̱rɛ jɛ. Bia ilɛ diw, bia ilɛ diw kä raan kä rɛ duɔ̱ɔ̱r ka jɛ moc. Ka jɛ moc ciɛ maari. The one ka jɛ moc cu ja bia wä nyɔk bia ɛ rap. Ala gar cɔal ko̱r. Ko̱r ma wee ɛ ba kulɛ ŋa̱c di bi ŋa̱c ni Kuoth. Ya kä ma mi lät yɛ yɔ ka jɛ moc. Nɛy ti kɔn yɛ moc ciötkiɛn yɛ kɛ rur ka kɛ la̱r yɛ. Ram mi ci ciötdɛ ben nhial, mi ci ciötdɛ ben nhial, mi laar jɛ ɣöö ram ɛ ka̱c moc, ka̱c moc ram ɔ, kɛ ɣöö ci ciötdɛ yɛ ben nhial. Ram mi la ruɔr kɛ jɛ ram mi a moc. Mi ci raan mi ci rur lo̱w ɣöö biɛ lat. Kɛ jiök ji̱ luɔm nɔrdan kɛ piny kä cu ja̱ ba lat. A te di yɛr kua̱ la̱r ma wanɛ yɛn män kiɛ män nyier. Mi ti kɛ cɔwdu mi wi̱i̱ wi̱i̱ jakɔ biɛ tɔ̱ ba bi lum a män diaal kiɛ ba lum a nyier diaal. Ku cɔwdu kuɛ kueŋ nhial jɛ ŋa̱c kɛ na. Ba ŋa̱c kɔ te yɛn ruac. Mänɛ wuni bä lum kä raar wuni mi kuëlkɛ. Ɛn ja̱th ganɛ la patrol. Tiɛth kɛ jɛ jɔ̱ɔ̱r ɛn thɔŋ ja̱c mi muɔckɛ. Muɔckɛ dɔaaŋ, muɔckɛ gar nyal, muɔckɛ mi tɔt. Kä ti̱i̱th ɛ tha̱a̱ŋdɛ piny. Wee la wä läkä kɔn män thilɛ la te banɛ läkä. So ŋän lɔcdä topä jɛ kɛ mɛ lat kɛ the one ɛ. Ɣöö bɛ dit. Oh my God. Ɣöö bɛ dit ɛ bɛ ca. Kä ka jɛ lom kä kär ŋä lom. Ka kɔr da go̱r. Cä di cɛ wi̱cdɛ yic kɛ jɛ. Yic yɛ wi̱cdɛ wi̱c mi yɛ wi̱cdɛ yic. Kä cɛ wi̱cdɛ yic. Kä cɛ wuɔ̱th nɛn ti kɔn ko̱ ca tɔ̱ɔ̱c dueel. A cɛ yic ya wee yɛ ŋä lom. Ciɛ ma kän ŋä lom ciɛ ma ri kɔ. Anyway, ŋän kä ŋä gua̱a̱m gua̱a̱th in a gua̱a̱m in nɔn ɛlɔ̱ŋ. Bä tekɛ thaani da̱ŋ rɛw jäl kä bä luny jɔw cä yɔ̱ŋ. Tiɛm mi nɛ mɛ lat kɛ mɛ ya wä tɛ dit wä ba cak kɛ dhawat. Dhawat mi wee dit mi wee wä ca nɔn jiäk. Walai bɛ loc. Bä loc mi wee wä ca nɔn jiäk. Lakin mi wee wä cak nɔn gɔaa. Dit inan ɛn. Dit inan, dit inan i̱ yɛ ca min cä kueŋ kä TikTok a dit mi bɛc bɛc lɔ̱ŋ. Ciɛ dit mi go̱o̱r mi baŋä pa̱a̱r kiɛ maar mi go̱o̱r yɛn ɔ bia ciek kɛ. Pa̱a̱rɛ jɛ. Ŋän ɛ ŋän kädä. An cä län ɛ lɔaar cä kum ni min baŋ lɔrä. An mi wa̱a̱ kɛt bä kɛn ɛ ti kɔn in ci tuɔɔk puɔ̱nydä. Kat in ni ti kɔn ci diël kɛ puɔ̱ny tin luɔm kɛ na baŋ lɔr free out of charge. Tin ŋa̱r kɛ män baŋ, ŋa̱r kɛ nyier baŋ, ŋa̱r kɛ jua̱th nɛn baŋ kɛ kɛn in bä kɛt. Kä ji̱n dhawat mi wa̱c ji̱ kɛt bä ŋa̱c kɛ ɣöö ŋän bä pa̱a̱r in dit agɔaa. La wä ci ku cum ni ni puɔ̱nydä. Palä ŋä kä gaat maar dhawat kän ŋä go̱o̱r. Yɛn yɛ cum a te nyin kä diaal yikɛ tieth a cuet caarɛ jɛ ɛŋu. Ɛŋu bi dhawat a bä bä kɔt ni wi̱i̱dä. Ɛ ɣöö yɛn community cia kɔt wi̱i̱dɛ. Ɛn nyɛ ruac yɛ tɔ̱ɔ̱c duel. Yes. Deri tɔ̱ɔ̱c duel ɛn wurdɛ te ŋuan ɛ yɛn yɛ ta̱a̱r, yɛn yɛ ta̱a̱r. Cɛy dee go̱o̱r. Mɛn ɛn ciek bä yɛn ɛ ta̱a̱r ɛ yi̱ duun ɛ cuɔ̱ŋ. Thilɛ mi go̱o̱r kɛ ram ɔ. Bia run nä, bia run nä kɛ kuɔ̱r rɛy, rɛy, rɛy wän mi. Bi nyinkun la buluni. Gar naan ɛ gar mi gɔaa. Tɛkɛ, ya, tɛkɛ mi di̱n mi leny, mi leny nyin ja̱a̱ni. Tɛkɛ duɔ̱ɔ̱r kɔn ni naŋ diɔ̱k cia dee niɛn ɛ ya dee ja̱l ɛ lɛw lɛw. Kuɛ lɛw ken ɛ to̱c kɔn ɛ jɛ. Cu ja biaŋ bi moc kɛ heart attack gua̱a̱mɛ bä gaat kä ba̱y. Ayo, ayo. Ɛn kä ŋä gua̱a̱mɛ ɛn te lɛl a go̱o̱r ɔ bä lɛ ɣöö men nä duŋ lɔɔkä. Te di yɛ thuɔ̱k, cä thuɔ̱k kä bä timdan, cä thuɔ̱k kä bä timdan. Lɛl a go̱o̱r ɔ ŋän kä ŋä wa gua̱a̱k mi. Mi wa̱i̱ ɣöö jiɛ gua̱a̱m mi gɔaa bä nyuur. Wa̱i̱ ɣöö jiɛ bälɛ bä ba̱ny piny kɛ ɣöö yɛn mi yɛ guic bä mi ba̱ny ŋɔak piny kiɛ ɣöö yikɛ bal kiɛ ŋu kiɛ thi yio̱o̱ni kiɛ löŋu. Biëlɛ na, biëlɛ na yɛn wuni ci ɛŋɔaŋ bi gua̱a̱k ɛnan wa̱a̱ thi̱n bɛ lɛl. Ɛn kä ŋä go̱o̱r ni wur mi cä kɛ Gatluak, Gatluak dee bärɛ, Gatluak dee ɛ guɛth cö. Ŋän nhɔakä ni wur mi ɛ guɛth. Mi wa thok dee wä ji̱ ciɛ mi dɛɛr. Go̱o̱r ni mi cät kɛ Gatluak exactly wur mi leny ŋä mi cä ni kɛ Gatluak jɛ number in go̱o̱rä. Okay. Wut mi cä ni kɛ Gatluak jɛn nɛn ŋä, nɛn ŋä ta̱a̱ cuŋ bä wanɛ bä käny raar, bä wanɛ bä käny raar. Ci duundä a ɣöö nɛnɛ ɛ duundä ɛ lɛr. Go̱o̱r ni mɛ gɔaa mɛ dɔ̱ŋ mɛ cä bi lɛ wä käny raar ciɛ maar. Mɛ bi lɛ la last born. Ayo, ayo. Ɛn wun tin caŋ ŋa ŋa̱r ŋa̱r kɛn ciɛ maar. Cɛn kɛ go̱r biaŋ a guɔ̱ɔ̱r. Mɔ ayo jiɛ ci ŋa ŋa̱r ŋa̱r. Ba i̱ bɛ lɔk cɛn a go̱r kɔ biŋ a guic. Kɛ gua̱a̱k ɛ dan ɛ ci ŋa̱r ŋa̱r ɛŋä cä i̱ go̱r biŋä guic. Cä i̱ bi jak kɛ tekɛ nyin pan ni te bi bä lat gua̱a̱mɛ. Ɛn te di yakɔ duth. Oh my God, oh my God. Lar ɛ nyaat däŋ wur mɛ ko̱ yɛ ɣɔk diaal yɛ kɛ yuɔr piny ko̱ tekɛ nyal ya yɔ kuɛn. Ca kuɛn ɛ wur mɛ ya cuɛl. Kɔn ɛ diaal ya kä mɛrä nɛ yɛ cuɛl kɛ, ɛ yɛ cuɛl kɛ, yɛ cuɛl kɛ. Ɛn nakä nɛ wur mɛ ka cuɛl. Walai guɛ wut ti ti ni luɔm kɛ ŋa kän. Kɛrɛ ŋa̱c ɣöö nyɛ ruac ɛ balaŋ. Ɛn nhɔk ni wut mi ka cuɛl. Mi ka ji̱ cuɛl bä i̱ nhɔk ni ya cuɛlɛ. Ci nɛy rɔ̱diɛn ŋɔ̱ŋ kɛ rɔ̱cuc. Okay. Go̱o̱r ni mi ka cuɛl ɛ jɛn ɛn go̱o̱r. Ɛn cä go̱o̱r ni Muslim. Cä go̱o̱r ni wur mi Muslim nɛ ɛn Kuoth Nhial i̱ ya wee. Tɛkɛ mi ya kac i̱ ya wee nɛnɛ, i̱ ya wee nɛnɛ. Walai gaan maar i̱ ya wee Bible i̱ yɛ lar wee wuni kä cuɛl kɛ. Mi cä wee lar ɛ jɛ yɛ detail diaar ɛ ŋa̱c ko̱ diaar ŋä ŋäth yɛn diaal. Mi cä ku luee kualɛ kuc in detail bia jiɛ wee bɛ yɛ lɔ̱ŋ. Män ɛn ciek cɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö ba cuɛl. Ɛn wi̱r ɛŋu mi wa kum diaal ɛ ba wä färä wuɔ̱c baŋ ci gɔaa nɔ bɛ tekɛ kumdɛ. Ciɛ kɛn jɛ lap ti wuɔth ka̱n ti lo̱k kɛ ɣöö nɛnɛ ba nyinkiɛn ɛ ba kä la. Bi wä kä amam kä bi luny jɔw, bi wä kä amam kä bi wä luny jɔw. Män ɛn ciek bɛ wä kä amam bɛ rɔ̱dɛ wä la bi luny jɔw, bɛ wä amam bɛ wä luny jɔw. Jɛ lam ni kɛ ɣöö kɛn lo̱k kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö ca rɔ̱diɛn cɛ rɔ luäŋ kɛ la̱ŋ bɛ i̱ ɣöö nhɔk ɣöö bi ro̱l ɛ duɛɛt. Nhɔk i̱ ɣöö nɛnɛ ba ji̱ cuɛl mi yi tekɛ run te 60 kiɛ run te 60. Ci ciek ci bi luäŋ a tɔ̱ɔ̱c. Ba ral inan in ral kuɔth in duŋ di̱i̱t inan in kual a guic ni jɛ män. Bɛ wä jak kɔ bɛ cɛy bi jak kɔ bɛ moc kɛ support kɔ tɛ kuth cɛ ti diaal yɛ kɛ cak. Mi yɛ i̱ cak nɔ nɛ cak yɛ cak ji̱ jɛ. Cɛ ro̱ŋ puɔ̱nydu. Ci kuoth dee moc gɔl lɔth ɛ ya wen ɛnɛ tɛkɛ Muslim ɛ kɛ ŋut ɛ kɛl kä tem kɛ ni yɛ kɛ ter. Tɛkɛ ni diaal tɛ moc kɛ disable ɛn tɛr mi ci ɛn ɛn cɛ ciek cɛ iluɔ̱ŋ ciek mi ci iluɔ̱ŋ ba inhɔk ŋa. Ciek mi ci iluɔ̱ŋ ci iluɔ̱ŋ rɛy tɔ̱yä ba inhɔk ŋa. Ba duundu pär ɛ tëë mi ya wee wen a ŋɔaŋ wuni yuɔk kä cuɛl kä Kakumɛ. Ɛn ŋän panan ɛmɛ nhɔk ɛn wur mi ka cuɛl wa ji̱ ca cuɛl ma bä rɔɔdɛ bar nhiamdu. Ɛŋu kuok na rɔ̱diɛn kɛ te cätni te rɔ cuc. Pa̱r kɛ yɛ met lɔrä baŋä Muslimin te yien a ben nathɛ te ci ben nathɛ Salva Kiir kɛ Tut Kɛw ni mɛ. Te ya cuɛl di̱tä. Pa̱r kɛ yɛ met rä ba nyinkun ba kä raan mi tɛkɛ kumdä mi yi Kuoth ɛ ka̱m jɛ kum kum alakä derɛ jiääk. Cɛ ŋɔ̱a̱ŋ nɛ ŋɔ̱a̱ŋ wathin cɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi thaarä cɛ thuɔ̱k. Ala wa̱a̱n ŋän nyɛ ruac mɛ ŋɔ̱a̱ŋ cä riɛw kɛ rɛy ruaacni. Ruaacni ti cäŋ cä dee ti thi̱n kɛ tha̱a̱tɔ. I don't even know ŋuamɛ. Ɛ thaa 4, ɛ thaa 4, thaa 5, thaa 6 ka̱ny ŋän bä rum. Mama ya.